Beli apa? Ini ya. Es krim. Terus nanti habis makan, nanti di sana aja. Gue suka banget yang di ini McD, ada yang vanilla juga. Memang boleh es krim? Boleh habis makan. Kan lagi pilek, bang mah. Nggak juga. Kemarin batuk-batuk. Ya batuk-batuk mah sekali. Kemarin bersin. Juga. Tuh. Iya ya. Oh, Itu iya. iya sih. Jadi nggak jadi dia beli es krim. Maksudnya itu teman ekspresi aku tuh. Oh gitu. Iya.